أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini, pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sunat bagi laki-laki menyaringkan suaranya dengan mengucap talbiyah hingga di dalam segala masjid, sekira-kira tidak melalahkan ia akan dia. Karena disuruhkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyaringkan suara dengan talbiyah, melainkan talbiyah yang kemudian daripada berniat ihram, maka disunatkan dengan perlahan-lahan sekira kedengaran oleh dirinya. Sunat bagi orang yang melaksanakan haji atau umrah, yaitu banyak-banyak membaca talbiyah. Kemudian di dalam membaca talbiyah itu, apabila membaca talbiyahnya sesudah berniat, maka membacanya itu dengan suara rendah. Maksudnya bahasa kita itu gamat. Adapun talbiyah yang dibaca lain daripada imbah selesai niat, maka itu disunatkan bernyaring, khusus bagi lalakian. Khusus bagi lalakian. Kalau bibinian jangan nyaring, kecualinya pada bibinian juga. Kalau bibinian itu kecuali pada bibinian juga. Kalau di situ banyak lalakian, ya secukupnya di situ aja, secukupnya untuk lingkungan situ aja. Karena suara bibinian itu aurat hukumnya. Ya kan, misalnya adalah bibinian tuh membaca dalail, ya mic-nya itu sekadar nang di ruangannya ada orangnya situ aja. Mun hendak bakal luar tuh ya sedikit-sedikit aja. Apalagi mun orangnya kada banyak juga. Kecuali di situ memang kampungnya atau lokasinya atau daerahnya spesial bibinian, itu kada masalah karena papadaannya. Kalau di situ ada di luar, misalnya kayak musala, kayak langgar, kayak masjid, di situ banyak lalakian, maka nang bagusnya janganlah menyaringkan suara mic-nya itu tadi, karena suara bibiniannya itu adalah aurat hukumnya. Kan aurat, kalau suara bibinian itu aurat. Jadi boleh hanya bernyaring-nyaring di tempat nang memang kada ada orang, atau ada orang juga tapi di situ muhrimnya, atau pada bibinian juga. Mun salain daripada itu ya secukupnya lah nang bagusnya itu. Ada ini kada baca apakah dilanggar di masjid, orangnya 10 di dalam, mic-nya senyaring-nyaring itu.
Mic-nya tuh seada bukaan suaranya dibuka, padahal ya kan nyenang mic nang di dalam langgar aja atau kada bamikan aja bisa ya sudah. Karena orangnya paling 10 pada banyak. Ada banyak juga dah. Nah lain pada bibinian juga lain. Kayak bahari itu di Matapura di Sakumpol tuh. Di Sakumpol tuh kan guru pengajian bibinian sih deh. Nang membaca maulidnya bibinian juga, tapi yang itu nang hadir nang datang itu bibinian semuaan. Ya paling nang ada itu lalakian supir, pedagang atau orang yang diam di situ. Tapi kalau di masjid atau di langgar residen itu dan di halaman sekitarnya memang bibinian aja, kecuali nang petugas lah. Nah, ada kita ini kadang-kadang maasiakan di anu tupang kayak itu juara, tapi kadang melihat situasinya nang kayak apa diurang jadi nang kayak itu menggawi. Banyak kan tuh kayak itu tuh kita padumang. Orang nang bagus nih so. Apabila ada tuh sesuatu yang memang kita lihat, kita dengar pada hukum itu kurang bagus, lalu ada orang alim menggawi, takuni dahulu kenapa jadi pian menggawi. Jadi orang ada alasan, orang alim itu kada mungkin salah. Orang alim itu bagus samuan sidian, baik samuan. Jadi ada alasan-alasannya. Ini kada banyak juga orangnya di langgar di kampung misalnya ke maulidan padaan bibinian tenang. Lainnya ke musim bulan maulid ini kan banyak hibak langgar ya kalornya hibak masjid kada masalah. Ini tuh ada ini kada. Paling di rumah di langgarnya itu bisa 10, 15. Yaitu mic-nya senyaring-nyaring juga suaranya. Ada paham bahwa suara seorang itu aurat. Nang mendengarkan di situ banyak, yang lain-lainnya lalakian, yang kada muhrim banyak. Nah, membaca talbiyah ini apabila lalakian disunatkan dengan suara nang keras atau nyaring, kecuali membaca talbiyahnya sesudah tuntung berniat. Imba tuntung berniat nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Saja aku berumrah dan berihram dengan dia karena Allah Ta'ala. Baca talbiyahnya santai aja nih toh. Sunnahnya kayak itu. Nah, lain daripada itu bang, di jalan misalnya, atau hendak masuk Masjidil Haram, asal jangan orang sembahyangan aja. Masuk ke dalam Masjidil Haram atau di jalanan di motor misalnya, itu sunat dinyaringakan suaranya. Kalau nang sudah membaca berniat tadi, itu gamat-gamat aja, santai-santai aja suaranya. Kayak itu tuh sunnahnya. Kenapa jadi kayak itu? Rasulullah menyuruh kayak itu. Rasulullah menyuruh kayak itu supaya bersemangat, supaya bergairah. Karena orang umrah dan haji itu bukan karena banyaknya duit, tapi itu adalah panggilan dari Allah. Karena nama manggil ini zat wajib nang bersifat maha mulia, zat nang maha istimewa, zat nang maha kuasa, zat nang maha hebat. Oleh karena itu bujur-bujur mendatanginya itu dengan bergembira dan bersemangat. Karena nang memanggil ini yaitu zat nang paling hebat, nang paling istimewa, yaitu Allah. Jadi dinyaringi, kayak kita baca maulid juga telah. Menang misalnya membacanya gamat, nang mengasidahnya tuh kayak itu juga. Nah pada mendengari guringannya. Kadang-kadang bano nang gamat-gamat suaranya itu sarwan kada mau tinggal. Hendak pada hulu pada orang buat di motor.
Kaina pulang di Panyaruanan nang gamat-gamat soran itu hendak juga di tangan, hendak juga di muka. Ada tapi berfungsi tempatan. Orang baca maulid itu, orang baca qasidah itu nang diperluakan orang suaranya. Nang bagus, nang nyaring itu, nang parlo umpat, nang parlo beparak. Menang suara kada tapi ada tapakur aja kayaknya bener ngantuk. Ini kan ada masalah tapakur. Amalan tuh ada nang tapakur, ada nang di hati, ada nang diucapakan lah. Kayak hari Ahad tuh kita pengajian sini. Nah, aku mengitihi muhanya tuh nah. Enggak ada muha diitihin apa? Aku mengitihi banyak nang kayak nang gaya tapakur itu baca maulid tuh kada ibadah tapakur, itu ibadah lisan. Kan ada ibadat itu secara qalbi, hati, ada secara lisan, ucapan, ya kalah, ada secara badan yaitu gerak. Ibadahnya ada ibadat yang dipikirkan yaitu tapakur. Ada ibadat diucapkan yaitu di lisan. Ada ucapan dengan badan yaitu dengan gerakan. Ada ibadat. Kalau orang baca maulid itu ada ibadah tapakur, itu ibadat yang disuruh kita membuka mulut kita dan mengeluarkan suara kita. Kadang-kadang ada berbunyi. Manda orang baca qasidah dia. Orang membaca asrakal nih itu nah. Orang asrakal nih itu kalau bang tangan tuh kadang-kadang diangkat juga mana akan meminta lawan Allah. Ada melunjur tangan juga. Ini kan apa? Jadi orang di dalam asrakal itu jadi berdoa. Nah, di waktu asrakal itu kebanyakan aulia, kebanyakan orang soleh, kebanyakan orang yang diberikan Allah kasyaf, yaitu memandang, melihat bahwa di situ hadirnya Rasulullah. Sedangkan kehadiran Rasulullah, apabila kita berada di hadratnya Rasulullah, otomatis doa kita mustajab. Jangan kita berdoa di higa Rasulullah, jangan kita berdoa di higa Rasulullah, berdoa di higa wali aja dah kabul. Kita tuh berdoa di higa aulia, dikabulkan Allah. Kita berdoa di higa Ka'bah, dikabulkan Allah. Orang telah berdoa di multazam. Multazam itu di mana andakannya? Multazam itu di parak Baitullah antara Hajar Aswad dengan pintu Ka'bah. Itu multazam. Rukun Yamani. Nah, orang berdoa di rukun Yamani mustajab. Orang berdoa di multazam mustajab. Orang berdoa di belakang makam Ibrahim mustajab. Ya kalah. Orang berdoa di higa aulia mustajab. Kan? Mana samuhan itu lawan Rasulullah hebatnya? Hebat Rasulullah. Mulia Rasulullah. Istimewa Rasulullah. Kalau kita berdoa di samping yang kita sebut tadi mustajab, cepat kabul, diterima Allah, apalagi kalau di higa kita ada Rasulullah. Apalagi kalau di hadapan kita ada Rasulullah. Apalagi kalau di sekitar kita ada Rasulullah. Pasti doa itu sudah mustajab. Jadi orang yang berdoa itu ya asrakal tuh nah. Di kasidah-kasidahnya asrakal itu gini doa putingnya. Wahdina nahja sabilih kaibina sa'at wa nursyad Rabbi ballighna bijahi fi jiwari khairan maq'ad. Itu doa itu kalimatnya. Doa ada juga pulang nang di dalam Tala'al Badru Alaina tuh. Rabbi farhamna jami'an wamhu 'anna sayyi'ati marhaban. Doa juga itu. Rabbi farhamna jami'an bi jami'i salihati marhaban.
Setiap kasidah atau bait-bait syair di dalam asrakal atau qiyam bahasa Arabnya, di situ ada puting atau akhir atau tengahnya itu mengandung doa. Kenapa? Karena di wayah itulah dihadirkan Allah Rasulullah SAW. Jadi ada nang betakon pulang, misalnya nih, busi kayak pajar di dalam saduniaan neneh ada kaimbay sabarataan orang membaca maulid. Saduniaan ini nah, kaimbay orang baca maulid misalnya sampai 200 tempat, ada aja lah Rasulullahnya situ, ada aja. Karena Rasulullah itu hebat dari malaikat. Rasulullah itu istimewa dari malaikat. Malaikat saja tak bisa banyak, apalagi Rasulullah. Banyaknya orang tenang mati tak imbay saduniaan ini banyaknya. Orang tanang terjadi gempa bumi, orang nang terjadi tanah longsor, daerah nang terjadi tsunami, kayak di Aceh dahulu 100.000 sekali mati. Ayo mensaikong aja Azrailnya, ada mungkin tak imbay. Justru kawa banyak, lalu kawa sekaligus banyak matian itunya mencabutnya. Kan kayak itu Rasulullah, apalagi Rasulullah. Rasulullah itu hebat daripada malaikat, istimewa daripada malaikat, mulia daripada malaikat. Malaikat saja bisa banyak, apalagi Rasulullah. Hadir Nabi kita, asal kita baca maulid itu dengan adab nang bagus, dengan akhlak nang baik, dengan istihdarnya hati bujur-bujur, dengan merasakan menghayalkan kehadiran di situ Rasulullah, didasari dengan adab-adab nang bagus. Jadi kalau orang baca maulid itu kada ibadah tafakur, itu ibadah secara lisan. Jadi ikam tak duduk di majelis maulid, ikam duduk di majelis maulid, berdiam aja. Itu kada disuruh, itu disuruh itu bersuara. Orang mangasidah disahuti. Ini kada dia kayak nang paham benar kadanya, paham benar kada juga padahal. Paham benar tuh ada jua, cuma yang ngaran kada tegeritik benar banyak kalau hendak bapaknya betah. Keambakan tapi kawin tadi hulu pada orang. Pinahnya aja ambak, pinah aja pendiam, padahal harap daripada orang nang pinah gagah. Nah jadi asrakal telah maulid teh. Ini bagi orang nang percaya. Ada juga nang kada percaya, biar ya sudah. Orang nang kada percaya ya kada usah. Ini bagi kita nang percaya dengan hidupnya Rasulullah, dengan kemuliaannya Rasulullah, dengan keistimewaannya Rasulullah, dengan kemuliaan maulid Rasulullah, salawat kepada Rasulullah. Nah jadi membaca talbiyah tadi sunat, menyaring karena Rasulullah menyuruh kayak itu. Nengaran Rasulullah menyuruh diumpati ya. Nya karena apabila orang mengikuti Rasulullah itu nang cinta. Bukan hanya orang nang sarwan maulid tuh aja nang cinta. Ikutannya kayak apa doang? Ikutannya dengan sunnah Nabi itu banyaklah. Apabila orang banyak apabila hidupnya itu banyak mengikuti sunnah Rasulullah, berarti orang itu bujur cinta. Apabila hidupnya kada terbiasa mengamalkan sunnah Rasulullah, itu kada cinta. Karena ujar Rasulullah, man ahya sunnati faqad ahabbani. Orang nama amalkan sunnahku itu nang bujur cinta. Sakadar sarwan maulid saja itu bukti cinta. Belum lagi. Orang nang bujur cinta kepada Rasulullah itu mempelajari nang kaya apa ajaran Rasulullah, nang kaya apa cara Rasulullah, nang kaya apa kebiasaan Rasulullah, diikuti, ditiru, itu orang nang cinta kepada Rasulullah. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah.
Orang yang menghidupkan sunnah-sunnahku, yang mengamalkan ajaranku adalah orang itu cinta kepada aku. Orang yang cinta kepada aku ya Nabi, maka orang itu kena beserta aku ke dalam syurga. Napa? Ke dalam syurga. Nah, pina guringan ke dalam syurga. Pintar. Dalam surga kan? Jadi kayak kita nih menuntut ilmu, agan apa? Menuntut ilmu, mempelajari, mencari apa-apa ajaran dan pekerjaan dan gawian Rasulullah. Karena ilmu itu adalah cara hidupnya Rasulullah. Ilmu itu cara hidup Nabi. Kan pernah kalau Siti Aisyah ditakuni, ujar orang lain, ujar sahabat, wahai ummul mukminin, nang kaya apa gerang keadaan Rasulullah itu, akhlaknya Rasulullah itu nang kaya apa? Ujar Siti Aisyah, akhlak Rasulullah itu Quran to akhlaknya Rasulullah. Hendak tahu akhlak Rasulullah, Quran to akhlaknya Rasulullah. Sedangkan ilmu itu, sedangkan kitab itu ambilannya berdasarkan Al-Quran dan hadis. Hadis ucapan dan gerak-gerik Rasulullah, adapun Quran itu kalamullah nang diturunkan kepada Rasulullah, nang dijadikan sebagai akhlaknya Rasulullah. Jadi orang yang mengamalkan isi kitab, orang yang mengamalkan ilmu agama, orang yang mempelajari dan mengamalkan ilmu agama, itu orang yang cinta kepada Rasulullah karena mengikuti Rasulullah. Karena ilmu itu adalah cara hidupnya Rasulullah. Ilmu agama nih, ini cara hidupnya Rasulullah. Paham? Paham? Guringan sudah paham. Paham sudah. Jadi itulah. Jadi orang cinta lawan Nabi itu mah hidupakan, artinya mengerjakan, mempelajari dan mengerjakan, mempelajari dan mengerjakan ajaran-ajarannya Rasulullah. Itu orang yang cinta lawan Rasulullah. Bukan hanya orang yang bisa sarwan maulid. Sarwan maulid berjuhur kada. Sarwan maulid bulikannya bepacaran. Nah, sarwan maulid budikannya bepacaran, membakso kalinya. Budikannya makan bakso lawan pacaran, datang sarwan maulid. Cintalah itu lawan Rasulullah. Nah, orang cinta lawan Rasulullah itu mengikuti, menggiringi, maasih, mentaati, itu cinta ngarannya. Kayak Hikam tuh cinta lawan Abah Hikam. Hikam tuh cinta lawan Abah Hikam, mesti maasih, itu cinta ngarannya. Orang cinta itu mengikuti. Ada menang cinta itu apa? Kada maasih kali cinta ngarannya. Orang cinta itu bibinian tuh cinta lawan lalakian mesti mengikuti, menggiringi apa ujar nang lalakiannya tadi. Ujar lalakiannya jangan menerima telepon atau SMS atau dan yang lain-lainnya terhadap lalakian yang lain. Nah, masihnya cintanya abahnya nelpon kada diangkatnya. Kenapa lalakian bang? Lalakian. Abahnya lalakian, jadinya kada akon juga. Cinta benar. Abahnya menelpon kada diangkatnya, gurunya menelpon kada diangkatnya. Kada mau angkatnya lalakian karena ujar pacarnya tadi kada boleh menerima telepon dan lainnya bagi lalakian yang lain. Kada mau. Sakalinya nang lalakian nang tadi nang pina bujur-bujur nang apa ngarannya mah atur bana tadi sakalinya kawin ka lain.
Kawin ka lain kalanya inya mah kahanang bibiniannya teh ada kisah menurut taros apa aja diturutnya taros diasinya taros sakalinya babaya kawin ka lain babaya tamat sakulah sakalinya kawin lawan kawannya. Nah pada hati pilu benar ya nang ampih bakajut tuh sekolah 4 benar ya kawan nehan kada 3 lagi telah 4 tuh. Maka biasaan berapa aja 3 aja lah sungguh 3 kamu ngejar ini kada 4 benar ya han kalau 4 lagi tuh sakit sariknya tak. Dan disunatkan pada talbiyah pada ihram. Bagamat ya waktu mbah berniat tadi. Dan disunatkan pada talbiyah itu menyebutkan barang yang ihram ia dengan dia daripada haji atau umrah. Dan demikian lagi perempuan dan khunsa. Bibinian khunsa itu apa yuk? Khunsa apa ikam? Tahulah. Khunsa itu bincung asli. Nang ada nang kebanyakan tuh rajin itu kan bincongnya palsu kalau telah. Ini bincong asli khunsa ini inya memang berisi kamaluan itu 2. Di lelakian ada, di bibinian ada. Adanya. Jadi inya apabila misalnya kamana arah kelakuannya itu nang jadi kamaluan mereka. Cuma 2 dihinya. Ada nang banyak tuh kan itu palsu kalau lah. Palsu. Nampi lagi sanak belaki nih. Padahal lelakian bujur. Kamaluan kada 2 juga kada. Kisahnya bener ya. Kisahnya bisi kamaluan nang kayak seorang lelakian. Kisah hendak kayak lelaki kayak bibinian teman. Pandir lelakian dipandir. Nang dipandir atau lelakian. Banjir ka bincong kan itu ngarannya. Ngalih nih itu telah. Suara pina lain pada orang. Berjalan pina aneh tuh nah. Lah orang cangang ka lalakian cangang ka bibinian adanya cangangnya ka lalakian bibinian kada ada artinya nya kada ada artinya tuh nah asa kayak hampas jagung aja tah. Nah orang nang bincong asli tadi kamaluannya 2 ngarannya khunsa itunya kada berdosa. Ada berdosa ya? Ada nang bibincongan nih Pak. Gaya bincong dari dibiniakan banyak benar anak. Di rumah jadi lelaki, di luar jadi bibini. Kayak pocong lah. Saruan maulid baca kasidah behiring duduk. Kayak tahiyat akhir. Mananya tadi? Khunsa. Perempuan dan khunsa maka disunatkan bagi keduanya itu memperlahankan suaranya. Suara. Ini kada yang bibincongan ini penyaringnya pokok ciak. Aturannya nang orang khunsa itu gamat aja, bebacaan gamat kayak bibinian tuh Pak. Bibinian tuh kan disuruh bebacaan itu gamat aja, santai aja suaranya. Khunsa kayak itu juga. Ini kada pokok ciak penyaringnya pada orang.
Imbah nang rahatan dikajuti urang tagesut suara garau. Imbah nang pina batur pina halus ha. Bayi dikawinakan bingung na mintuha. Kenapa Allah nih balaki apa pulang jadi sama suara. Kada usah lah lalakian aja sudah, kada usah jadi bibinian. Kada usah nangkepin aneh-aneh tuh. Seorang lalakian terimalah, sudah keadaan lalakian. Ini kada seorang lalakian pina hendak membibini agak ya. Make up juga. Nyalain. Lalaki bibinian tuh kan inya kulitnya halus. Bagus make up. Ada seorang banjir nih kan kulit kasar. Make up juga. Ngalih bacaannya. Aduh samun sudah lalakian tuh lalakian bibinian mau apa menang kayak lalakian ini karase jadi bibinian. Itu itik sarati ngarannya. Baca Yasin maka membanjir juga suara. Bingung nang mati. Nang mati ini bingungnya. Siapa nama ngirim ini bibini kah laki kah? Nah jadi khunsa tadi. Mana khunsa tadi? Sampai katuha jadi banjir gawian. Maka disunatkan bagi keduanya memperlahankan suara dengan mengucap talbiyah. Sekira-kira kadengaran oleh telinga dirinya. Bibinian kada usah nyaring. Punsa bang kada usah nyaring juga. Sekadar telingannya aja mendengar. Usia tuli bang ya. Sarah secukupnya aja, nang wajar aja tak. Kayak kita membaca tak. Kayak kita tuh sembahyang napa? Ya kala nang kada jadi imam, nang sekadar telingan kita aja mendengar bacaan kita nih. Adapun orang yang jadi imam disuruh untuk nang lain mendengar juga apabila sembahyang dalam keadaan nyaring. Dan mengucap talbiyah sekira-kira kadang telingan, tetapi jika dinyaringkan suaranya dengan talbiyah maka yaitu makruh juga tidak haram. Binian tadi hendak nyaring bang kada haram kada makruh hukumnya. Walau aurat tapi hukumnya makruh aja. Kada sampai haram tah. Ada tuh pertimbangannya mungkin karena ucapannya jadi ibadat kah, jadi kada sampai ke haram maka aurat. Ada tuh. Makanya jago tadi kayak baca maulid tuh nang bagusnya. Ya kala karena itu aurat nang bagusnya secukupnya aja bunyi mik. Kita kada wani madahkan kada boleh haram itu kada wani itu. Bisa pertimbangannya itu ada lagi. Maka ini nah talbiyah contohnya. Padahal kan suara binian tadi aurat, tapi apabila nyaring bang haram lah. Ada. Walau dibukanya dikeluarkannya aurat. Suaranya suara binian itu aurat, lalu dinyaringakannya dikeluarkannya aurat. Haram lah. Bagi suaranya tadi nang tak keluar ada. Makruh. Mungkin alasannya karena nanti ucapannya itu adalah kalimat nang biasa jadi ibadat. Nah, jadi kalau cuma kan makruh tadi ya kurang bagus juga lah. Arti makruh tuh kurang bagus. Jadi yang bagus tuh santai aja. Suaranya jangan nyaring benar. Hanya saja diharamkan atas perempuan bang dengan nyaring. Nah, karena tiap-tiap seorang disunatkan menyengaja mendengar orang yang bang adalah ia jadi sebab bagi menjatuhkan segala manusia kepada fitnah bersalah menyang suara dengan talbiyah, karena bahwasanya tiap-tiap seorang bimbang ia dengan talbiyah dirinya daripada mendengar talbiyah orang lain. Oh, itu alasannya.
Kenapa jadi orang membaca talbiyah? Kenapa bibinian tadi kada haram membaca talbiyah dengan nyaring? Padahal itu suaranya itu aurat. Karena ujar sidin alasannya nih. Karena membaca talbiyah itu kada memikirkan bacaan diurang, masing-masing membaca di saurang. Adapun bibinian jadi tukang adzan, tukang bang, maka itu haram bibinian nyaring. Kenapa? Karena adzan atau bang itu disuruh untuk orang lain mendengar, dan orang lain pun perhatian dengan adzan karena untuk menjawab. Untuk menjawab. Karena kita disuruh kalau orang adzan untuk menjawab. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Membanggakan nengguring nih bang. Apa jawabannya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya kalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat kalau orang bang itu tangan ini diandak ke sini, telunjuknya dimasukkan ke lubang talingan, ke lubang talingan untuk memfokuskan suara. Aku ada juga, aku bisa juga lihat orang bang tuh kayak ini mendok. Tahu bang ada, namun kita belajar kada pernah bang itu melihat tengah itu mengetahui gitu. Di sini anda. Oh, ya. Orang sunatnya di sini kala. Hayya 'alas shalah. As-salatu khairum minan naum. Nah, bangun. As-salatu khairum minan naum. Sadaqta wa bararta. Itu kalau sunat bacaannya. Atau sadaqta wa barirta. Boleh kalau dibaca sadaqta wa barirta atau sadaqta wa barirta. Nah. Barang siapa membaca barang siapa menyahut orang adzan, kemudian ia berdoa sesudah adzan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilah wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tinggal situ aja kalau asalnya tah. Barang siapa menyahut orang adzan, menjawab orang adzan, kemudian berdoa, maka setiap hurufnya itu diberi, setiap huruf adzannya itu diberikan pahala 1000 kebaikan. 1000 kebaikan banyaknya. Sabi ke hurufnya tah. Nah, Allah berapa? Allah tah. Berapa hurufnya itu nah? Alif lam lam ha 4 kala, berarti 4000 nih dapat. Akbarnya bang, alif kaf ba ra, berapa ulang? 4 ulang. Berarti sekalimat Allahu Akbar itu kita jawab, berarti sudah 8000 mendapat kebaikan. Ini Rasulullah bersabda kepada bini Sidin Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin. Apabila bibinian menyahut orang adzan satu kali satu hurufnya, maka dapat 1000 kebaikan. Berapa itu lain pulang?
Sedangkan itu 2 kali, ya lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada 8.000 itu kebaikan mun disaute. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, berarti 16.000 dah. Asyhadu an la ilaha illallah. Berapa nih itu pulang? Alif, shin, ha, dal. 4. Asyhadu hajanya. Alla ilaha illallah berapa? Ana hitungi masing-masing aja lah. Nang kada bahitung nih gini guring nah. Ujar Nabi barang siapa menjawab orang adzan kemudian berdoa sesudah adzan itu, maka 1 huruf adzan yang dijawabnya diberi Allah pahala 1000 kebaikan. 1000. Nah itu bibinian. Lalu ada yang bertakon sahabat kepada Rasulullah, ya Rasulullah, itu akan bibinian lalakian bang berapa? Ujar Nabi lalakian dapat 2.000 kebaikan. Sabigi huruf na adzan na dapat 2.000 kebaikan. Ganal pada pahalanya. Makanya kalau mendengar orang adzan hendaklah disahut atau dijawab orang adzan tadi berdoa akhirnya karena keuntungannya luar biasa banyaknya. Nah, ada pun bibinian perempuan maka haramlah adzan itu dengan suara nang nyaring karena adzan itu adalah panggilan yang diperhatikan oleh orang lain. Kenapa? Jadi orang lain memperhatikan adzan itu karena untuk menjawab daripada adzan tersebut. Karenanya ada bang disuruh menjawab. Kalau talbiyah tadi kenapa jadi makruh ada haram? Karena orang kan diperhatikan karena masing-masing baca. Kalau adzan, kalau bang, oh itu memang diperhatikan orang kalimatnya itu karena untuk dijawab oleh orang. Oleh karena itu haram bibinian adzan itu dengan nyaring. Ya lah. Kada bang kalau binian pesantren ini nyaring labangnya. Kada lah. Ada. Kada bisa bang lah. Ada tentang apa? Rakian ya bertugasnya ya tah. Karena tiap-tiap seorang disunatkan menyengaja mendengar orang yang bang adalah jadi sebab bagi menjatuhkan segala manusia kepada fitnah bersalahan menyaringkan suara dengan talbiyah karena bahwasanya tiap-tiap seorang bimbang ia dengan talbiyah dirinya dan mendengar talbiyah orang yang lain. Dan sunat mengulang-ulangi sekalian lafaz talbiyah 3 kali kemudian apabila selesai daripada talbiyah maka sunat mengucap salawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan suara yang perlahan-lahan dan daripada mengucap talbiyah supaya berbeda antara salawat dan talbiyah. Jangan sama. Jadi labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Sekali kalau nyar sampai ini 3 kali. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Gamati sedikit daripada talbiyahnya supaya jasirin ada perbedaan antara talbiyah dengan salawat. Nah kayak kita sembahyang juga ta. Kita sembahyang a'udzubillahnya direndahi suara daripada Fatihahnya supaya ada perbedaan nang wajib dan nang sunnah. Jadi a'udzubillah dengan doa iftitah itu suaranya rendahkan sedikit daripada Fatihahnya supaya ada perbedaan nang wajib dan nang sunat. Misalnya Allahu Akbar. Nah pada dibaca doa iftitah lah.
Allahu akbar kabira, alhamdulillah katsira, subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhi alladhi fatara sam'ani wa basara wa nafsi min salati wa salam. Sampai rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Menyerah Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Itu boleh bermandak, boleh bermandak. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim itu boleh bermandak. Cuman yang lebih bagusnya jangan bermandak biar. Karena situ khilaful ula. Ada yang mengatakan wakaf, ada yang mengatakan kada wakaf. Jadi apa? اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nah, jadi a'udzubillahnya jangan sama itu. Gamati supaya ada perbedaan nang wajib dan nang sunat. Kayak ini juga orang nang membaca talbiyah tadi. Talbiyahnya nyaringe, salawatnya gamati supaya ada perbedaan antara talbiyah dan salawat. Nah, itu aturan membacanya telah. Aturan membacanya. Samuaan itu adalah cara dan aturan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita membacanya itu ingatakan mengikuti cara dan pekerjaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu tuh tujuannya, tujuannya. Ayo orang tarawih ya tahu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sesuaikan aja lawan suara seorang tuh menuruti lagu orang. Kasihan di orang kayaknya dituruti mun suara seorang jauh benar antaranya. Lagu Makkah jar. Suara seorang udah derudut. Kasihan orang bagus. Lagu Hadramaut jaman kada tapi bagus suara tah. Lagu Hadramaut tuh seadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kayak itu aja tah. Itu nang bagus-bagus suara, nang kada bagus tapi ketahuan. Yang kata lagu benar sama lawan adzannya orang Hadramaut ya Hadramaut kayak itu. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu ada. Jadi namanya bagus suara bagus, nang kada bagus tapi ketampak karena lagunya seadanya itu di orang di Hadramaut. Kebanyakannya itu kayak itu, ya nang sakumpul tuh bari kayak itu menuruti kayak di Hadramaut. Ngaten sakumpul bari kayak itu juga. Guru kadang-kadang imamnya kayak itu sidin bawa Fatihahnya. Ini lagu Madinah, pagat di tengah jalan. Maringak perhatian bang. Orang kan lagu Madinah itu panjang kalau tak?
Karena suara makanya harus seorang napas handap 4 jual lagu Madinah hilang sakaro. Dikira kemana? Soalnya tak jerungkup. Anak menyampaikan pahinakan, sungkan. Nah jadi bibinian tadi lah kada usah nyaring kan. Udah jangan. Karena haram jadi tukang adzan itu bibinian nyaring. Dan hanya saja diharamkan dan sunat mengulang-ulangi sekali nafas talbiyah. Jadi salawatnya bang begamat tadi. Dan yang terabdal hendaklah ada salat itu seperti salat yang pada tasyahud. Kemudian maka hendaklah dimohonkannya kepada Allah Ta'ala akan ridhonya dan surga dan berlindung ia daripada api neraka. Dan katanya Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika minan nar. Jadi kayak apa ya? Kayak inilah bacaannya. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من النار. لبيك اللهم لبيك. Artinya ya Tuhanku bahwasanya aku mohonkan akan dikau keridhaanmu dan surga dan berlindung aku dengan dikau daripada api neraka. Arti doa ini tadi ya Allah aku mohonkan akan dikau ulun memohon lawan sampian keridhaanmu dan surga dan berlindung aku dengan dikau daripada api neraka. Ya bahasa kita tuh apa ya? Ya Allah, ulun minta surga bang lawan ridho pian dan surga pian. Tapi ulun indah benar, jaga akan benar, hindar akan benar, jauh akan benar ulun daripada api neraka. Ya bahasa kita tah doanya itu. Setelah itu maka sunat baginya minta doa dengan barang yang dikehendakinya daripada kebajikan dunia dan akhirat. Ayo terserah aja. Ulang itu hendak doa apa kata Mbah? Hendak duit bang ya bisa juga. Dunia akhirat bang. Hendak bini bang ya bisa. Serah aja. Dan sunat bahwa jangan dia berkata-kata dalam talbiyah, tetapi terkadang sunat berkata-kata di dalam talbiyah seperti menjawab salam. Nang bagusnya sih dia bilang baca talbiyah itu jangan bepander, tapi ada juga yang disunatkan bepander, diantaranya menjawab salam. Dan terkadang wajib berkata-kata, ada juga yang wajib dalam talbiyah seperti mengingatkan akan orang yang hampir jatuh kepada kebinasaan. Dan makruh beri salam akan orang yang mengucap talbiyah. Nah, jadi bagi orang yang mengucap talbiyah, sunat menjawab salam. Tapi bagi kita yang melihat orang bertalbiyah, mendengar orang bertalbiyah, makruh mengucapkan salam. Karena orang dalam ibadat, Pak. Orang dalam ibadat diucapi salam. Itu makruh ngarannya. Jadi makanya hidup tuh kadang awal kada belajar, kadang awal kada berilmu, kadang-kadang ada sesuatu itu baik, tapi terkadang di hal keadaan ada yang kurang baik. Contohnya kita bagus sunat mengucap salam, tapi ada waktunya makruh mengucap salam. Di antaranya apabila kita mengucap salam kepada orang nang rahatan betalbiyah. Jadi kadang awal hafal atau kadang awal urusan agama. Kadang-kadang ada yang berubah. Nah, jadi talbiyah seperti menjawab salam dan terkadang wajib berkata-kata. Ada juga yang wajib berkata-kata dalam talbiyah apa? Seperti menegur orang, mengingatkan akan orang hampir nang jatuh, maksudnya kepada binasa. Di antaranya misalnya kita rahatan talbiyah, ada orang menyubarang motor barak benar. Jadi dah. Bangunan. Motor jangan menyubarang. Kalau kita lagi talbiyah wajib nih toh, mun kada kita sambat nih toh, mun kada kita tagur,
bisa orang terampak orang wajib dengan karena untuk menyelamatkan orang maka wajib bepandir. Wajib bepandir dalam talbiyah karena tujuannya untuk menyelamatkan orang. Ada di padahakan kan terampak motor orang nenek. Iya. Wajib. Nang sunat tadi Bang menjawab salam. Adapun nang wajib, nah supaya memadahkan lawan orang daripada menjauhi kebinasaan. Mengantuk udah? Mengantuk udah? Ada mengantuk guring enggak? Santai aja kita. Besok sarwanan pulang. Ya apa ya malam ini lantung ampihan. Karena kau belugu juga basah tembukan. Ada kau belugu basah tembukan. Dan apabila melihat yang ihram itu akan barang suatu yang mencengangkan dia atau suatu yang dibenci, yang dikebencinya akan dia maka sunat baginya baca labbaika Allah labbaika innal 'aisha 'aishul akhirah. Yani kujunjunglah tintah mau mendirikan taat kemudian daripada mendirikan dia bahwasanya hidup yang dituntut lagi yang kekal yaitu hidup dalam negeri akhirat. Apabila kita tujuh siden rahatan betalbiyah, kita rahatan beihram, lalu ada melihat barang nang mencangangkan dia, nang menyebabkan kita terpengaruh hati atau suatu yang dikebenciannya, kita rahatan beihram, ada melihat sesuatu nang kita hati senang atau ada kita melihat sesuatu nang hati kada senang, maka itu bagus bisa baca labbaika innal 'aisha 'aishul akhirah. Artinya apa? Kujunjung tintah mau mendirikan, artinya perintah mau mendirikan taat, kemudian daripada mendirikan dia bahwasanya hidup yang dituntut lagi yang kekal yaitu kehidupan di negeri akhirat juga. Maka tiadalah aku duka cita atas luput barang yang kugemari akan dia, dan tidaklah kuperoleh mudarat karena hasil barang yang dikebenci akan dikubenci akan dia, karena bahwasanya Nabi SAW membaca yang demikian itu pada ketika sukacita ia tatkala melihat perhimpunan jamaah daripada sekalian Islam wukuf di Arafah, dan dibaca yang demikian itu ketika duka kita tatkala melihat syiddah yang pada sekalian Islam ketika pada apa jadi Rasulullah pernah juga itu. Jadi apabila kita berhatan ihram, apabila kita nih rahatan beihram, ada melihat sesuatu yang kita senang, maka baca nih. Atau sesuatu yang kita kada senang, maka baca ini juga. Apa bacaannya tadi? Labbaika innal 'aisha 'aishul akhirah. Labbaika innal 'aisha 'aishul akhirah. Bahasa kita apa? Artinya ulun yang lebih utama dahulu maasih perintah pian. Hanyar mau urusin yang lain karena kehidupan yang dituntut, karena kehidupan yang dicari, yang kehidupan yang dikehendaki adalah kehidupan yang kekal yaitu di negeri akhirat juga. Jadi urusan yang lain pada urusan membahagiakan akhirat kaina aja diurusi nang ianya urusan nang cager membahagiakan ke akhirat, karena kita ini pasti bulikan ke kita pasti ke kita pasti kita pasti makan. Kita pasti kada kompak. Kita pasti makan. Dan makan lagi ya. Macam-macam lah. Nah jadi karena kita menyadari bahwa diri kita pasti mati, maka yang kita cari itu kebahagiaan yang sesudah mati, karena itu pasti bertemu. Adapun kebahagiaan dunia ini bisa aja kada dapat, kada berhasil, kada nikmati. Kita berusaha untuk mencari kebahagiaan dunia, ternyata kita mati. Nah, apa ya manfaatnya bagi kita? Kada manfaat. Sesuatu yang behimat dicari, sekalinya dipisah, lalu kada jadi hasil. Tapi kalau urusan kebahagiaan akhirat cagar didatangi. Kita berusaha untuk mencari kebahagiaan akhirat dengan amal kebaikan yang banyak, maka itu pasti akan kita nikmati karena kita akan bulikan
Ka apa tadi? Ka apa? Kemana? Nyaringnya? Situ aja menjawab di muka ini kan dana. Sakit gigi galak. Tuhan ini bakal pada kakak-kakak. Jangan jadi duit rajinan, yang ada jadi duit kerajinan. Jangan jadi duit rajinan, nggak ada jadi duit kerajinan. Itulah kelebihan nang Tuhan. Maka tidak aku duka cita atas luput barang yang ku gemari akan dia. Ada apa nang ku senangin itu ada apa kan dapat. Yang penting agar kebahagiaan akhirat tidak dia apa? Dia apa? Hah? Dia apa? Nah, ini kan betah salah membadudi menjawab. Fotokopiannya ke barang-barang. Nah, jadi itu jawabannya. Jadi yang diutamakan itu jisim ibadat, karena ibadat itu pasti tanek mati. Ya kalau ada pun yang lain pada ibadat itu kada takkan tanek mati. Kayak kita nih hidup lah bercangkal mencari duit. Bisa kada tentu tanek mati. Cangkal mau cari duit rajin mencari duit sekalinya mati, tanek mati lah. Kada. Dua rajin beribadat rajin beramal mati tanek mati karena kita amal itu hagan sesudah. Jadi nang dicari itu nang lebih bagus nang kita rajini itu, kita cangkali itu, kita utamakan itu adalah nang hasilnya sesudah kematian. Hasil nang membahagiakan sesudah kematian. Karena itu pasti akan kita tamui. Itu pasti akan kita tamui. Matian kena berataan. Nang pinahara-harat Muhammad. Nang bepanau-panau makinnya. Nang bungas saja mati, apalagi nang kada bungasnya mati ya. Nang bungas tanah mati, apalagi nang udah putungan tanah pada hulu. Nang bungas tanah matian, apalagi nang kada bungas. Nang kayak tanah juga mah makinnya. Ya tuh harat benar juga pun. Seorang tuh pina. Yang sugih itu mati, sugih itu kok bobat kala, kok beta tambah nyebila garik mati juga. Apalagi nang ada panduitan nenek. Mati benar. Nang alim aja meninggal, mati, apalagi nang kada alim. Nang jadi pejabat saja tah, sakahendak menyuruhnya. Mati juga, apalagi nang kada jadi apa-apa nenek. Jadi hulat kalambu bener aja. Ada orang menyebut anak hulat kalambu. Bukan hulat kalambu ini aja. Berarti abahnya ular lah. Ganal pada ular. Jadi mau nyata-nyata kayak kita nih lah. Kita nih mun kawa mudahan istiqamah kita belajar beribadat tuh juga ya. Belajar beribadat mudah kita berharap meminta kepada Allah dengan berkat bulan Maulid, dengan berkat berkumpul, dengan berkat kalian Rasulullah, mudahan hidup kita selalu diberikan Allah iman, Islam dan taat kepada Allah urusan ilmu dan ibadah. Itu belum ampihan belum lagi. Berdoa dulu. Ada apa-apa aja kan kadosa umpat nang kaya orang gaya itu kadosa. Nang kaya orang kada jagar mati itu nah. Kada ingat di ibadat, kada ingat di kuitan, kada ingat di mengaji, kadusah nih tuh. Nya putihnya mati juga. Mati juga nang pina harat-harat bisi pacar, pina banyak, pina langkar-langkar bisi pacar tah. Nang sibuk mah bibinian aja, mati juga. Itu. Mati juga nang pina payo-payo tuh kisahnya. Bibinian nang kisah bilang kada katang kisah lalakian hendak mati juga. Nang lalakian pulang kisah dirabutakan bibinian payo benar mati juga itu. Bahkan tak dahulu pada nang lain mati. Enak kematian ada nama kapayuan, ada nang maracuni. Nah, tak dahulu mati. Nang kada payunnya kada kenapa maracuni orang ada dapat.
Jadi ini mengaji beribadat ini sesuatu nang pasti akan kita nikmati. Biar kadu sugih itu ada apa-apa Yang penting bisa hidup. Yang penting ada rezeki untuk makan, ada rezeki untuk belanja sedikit-dikit. Karena masalah kada sugih itu ada apa-apa. Kada cucuk yo moha sugih. Orang sugih itu lain potongan. Orang sugih bibir tak ulur banyak sedikit. Ini bibir tak congat ada bang potongan itu lah nasib ya kada. Sugih kada, alim kada, ibadat kada, bepangkat kada, harak dua, sadangnya jadi apa? Ini nusia. Kada ada kelebihan sama sekali. Sugih kada, bepangkat kada, langkar kada, karamat kada, keistimewaan kada, alim kada, iya temaka paras hati. Kada mau dibimbing, kada mau dilajari, kada mau diarahkan yang baik. Apa namanya bapak? Jika orang tuh sugih, nah itu mungkin ada yang diandalakannya. Orang tuh berpangkat, orang itu mulia, itu mungkin ada yang disumbungakannya. Ini kada ada bahan untuk sombong, maka sombong. Kada ada bahan untuk sombong, kada ada alasan untuk sombong, kada ada perhimatan untuk sombong, maka sombong. Ini jahil murakkab di dalam kitab itulah. Jahil itu jahil murakkab kan ada. Kalau jahil biasa ada jahil biasa, ada jahil murakkab. Jaka bahasa kita tuh bungol tambuk-tambuknya. Berasa diri apa yang disumbungakan? Alim kada, ahli ibadat kada, sugih kada, dihormati orang kada, maka gayanya harap benar. Gayanya benar ya teman, kada mau hendak dibimbing, dinasihati. Kasar benar pang jar mamadahi, kasar benar pang membimbing, kasar benar pang menasihati. Memangnya orang yang membimbing tuh harus sakahandak seorang, kada bisa. Orang hendak membagusakan itu mesti sakahandak nang orang membagusakan. Ikam tuh urut kawala sakahandak ikam tuh ubat kawala ubat itu sakahandak kan ada mau ikam hendak ubat mesti sakahandak nang mau obati. Jar mau obati ini kada kawa besuntik di buret harus dirakungan. Ada mau itu harus garing pulang diurut. Oh ini jadi pengurutan ini kada kawa sakadar diurut biasa harus dihampas dulu. Ada kawai kamator hendak jadi apa aja. Kalau orang hendak baik, kalau orang rusak hendak baik itu kada bisa hendak matur nang tukang baik. Mesti seorang siap diatur kayak apa aja demi untuk kebaikan. Itu orang ini kada jaka kawa tuh kayak apa anggaran guru nang menurut seorang. Anggaran guru nang menurut seorang, anggaran aturan sekolahan nang menggiring seorang berat untuk menggiring aturan sekolahan. Emangnya kamu siapa? Ada mau menurut aturan sekolahan? Seorang umpat sebelajar lawan orang. Seorang umpat masuk di pesantren orang, seorang umpat masuk di pesantren orang, umpat belajar di pesantren orang, seorang umpat belajar, umpat makan, umpat diam. Kenapa kada mau diatur? Kenapa kada mau masih? Padahal kada ada kebaikan sama sekali. Abahnya kada tahu juga. Kalau bang abahnya membantu pesantren kada, abahnya membantu guru kada, abahnya membantu pesantren kada, membantu guru kada. Semuaan kada ada apa-apa hubungannya. Kenapa anaknya sakahandak di pesantren? Anak apa ini? Misalnya ada yang kayak itu. Berasa dia. Biasakan hidup itu rasa pemalu ada. Demi untuk menjaga iman. Kalau malu, rasa malu itu sudah hilang, berarti iman pun akan hilang. Karena antara iman dan pemalu itu satu paket. Makanya dikatakan al-haya'u minal
iman. Bermula pemalu itu adalah sebagian daripada iman. Iman sudah pemalu itu sudah hilang, sifat pemalu itu sudah hilang, maka akan berlanjut kepada iman akan hilang. Apabila orang sifat malunya kuat, sifat malunya itu kuat, maka tanda iman orang itu akan kuat. Tapi kalau sifat malunya udah hilang, maka imannya akan mengiringi hilang juga. Karena iman dan malu itu satu paket. Paham? Pintar-pintar bukan kami pemahaman benar. Jadi mun kada pamalu itu bahaya, iman cagar hilang. Apa ini? Aturannya supannya aku nih hidup di wadah orang. Supannya aku hidup di kampung orang. Di rumah orang, di sekolahan orang, 4 makan lawan orang. Kenapa mak kau sakahandak? Aturannya supan aku kayak ini kelakuan. Sebenarnya aku nang sakahandak orang. Aku 4 tahun orang, nang pantas aku nang sakahandak orang. Kada mau aku bang sakahandak lawan orang. Apa ini sifat malu di mana? Kada ada malunya. Kada ada sifat malu sedikit-dikit. Maka ini iman ini tahu pemalu ini adalah gandengannya iman tadi. Orang tak maksiat nang bersembunyi lawan maksiat nang terang-terangan itu lain kelas dosanya. Orang nang maksiat nang bersembunyi lawan maksiat nang terang-terangan lebih hebat, lebih berat. Orang nang maksiat terang-terangan daripada maksiat nang bersembunyi. Karena apa? Karena nilai keimanannya. Karena nilai sifat malunya, yuk ini malu, ini kada malu. Nah, nang sifat malu ini kuat, berarti tanda imannya masih kuat. Adapun sifat malunya sudah hilang, berarti tanda imannya akan hilang. Lain kedudukan maksiat. Malu bagus, ini akhlak orang ini berperasaan diri. Ada kawan ini kan nang berperasaan hidup. Malu itu nang bagus nang jadi ibadat nang manahani iman. Sifat malu nang manahan iman, sifat malu nang menjaga iman, sifat malu nang begandeng lawan iman adalah sifat malu daripada perkara nang kada bagus. Sifat malu daripada mengerjakan nang jahat, sifat malu mengerjakan nang kurang baik, sifat malu mengerjakan nang salah. Itu malu nang menjaga keimanan. Adapun malu nang kada urusan ini kadang-kadang salah malunya. Ayo kita ke pengajian, aku supan. Ayo kita ke pengajian, aku supan. Ayo kita duduk di muka, aku supan. Ayo kita sembahyang, aku supan. Ayo matian. Kada supan. Itu malu nang kada faidah, nang kada manfaatnya. Kalau malu urusan kebaikan, kalau malu daripada maksiat, malu daripada kejahatan, malu daripada akhlak nang kada bagus, malu daripada perangai nang kada baik, malu daripada sifat nang kada bagus, itulah malu nang bujur-bujur iman nang kuat. Apabila sudah ada malu lagi daripada nang jahat nang maksiat nang kada, maka tanda iman orang itu hilang. Maka banyak badan nang kada pamalu lagi hidupnya, nang kada ada sifat malu lagi tuh. Wah ini banyak banget sudah ya kemaksiat terang-terangan, kejahatan terang-terangan, akhlak nang kurang pantas ditunjukkan terang-terangan. Kada tahu diri posisi seorang kan, kada ada sifat malu dengan salahnya seorang membawa posisi diri, kada sopan, kada malu. Oh, ini. Makanya nilai akhlak itu rendah ya ini. Jangankan orang nang kada sekolah agama, nang sekolah agama pun jauh rendahnya daripada dahulu akhlak. Jauh akhlak. Kenapa jadi jauh akhlak? Orang dahulu sekolah agama hebat akhlaknya, orang wahini sekolah agama rendah akhlaknya. Kenapa? Karena dari orangnya yang kada mau dibimbing dengan cara yang bagus. Apa sebabnya? Biasanya ini daripada pembawaan bakas makan nang haram. Daripada makan nang haram. Ini sudah ganal pangka pesantren.
sudah tamat SD, sudah sekolah umum, hanya ke pesantren, sudah banyak bebanan, makanan nak ada karuan, lalu berat tadi diurus, berat diurus, ngaleh sudah diurus, ada hulu nang kada bagus masuk. Jakanya nang mulai lahir di pesantren, nyaman. Banyak nang kada ada sifat malu lagi, diam di rumah orang, sakahandak seorang hidup, ada boleh, ada aturan. Di rumah orang itu harus turuti acara-acara orang. Apa posisi orang di rumah orang? Ini kadang-kadang diam di rumah orang, diam di daerah orang, diam di negara orang, diam di kampung orang, sakandak seorang. Ini kan ada sifat malunya. Orang yang ada sifat malu itu mengerti, oh aku ini diam di kampung orang, diam daerah orang, diam di rumah orang, makan di wadah orang, aku harus baik lawan orang, aku harus hormat lawan orang, aku harus taat dengan orang. Itu nang bagus. Ada ini kada disesengaja nang kada bagus itu, dibangga-banggakan nang kada bagus itu, dihimungakan, dipamerakan nang kada bagus itu, dibanggakan nang kada bagus itu. Ini apa orang? Di mana sifat malunya? Biar sekolah nang tinggal langit tingginya, mun sudah sifat malu itu hilang, habis nilainya. Biar sekolah ke atas langit, biar sekolah apalagi tinggi bumi ini aja sampai ke langit ikam sekolah, kitab tuh betrak membawa ke lagi beping kota, tapi akhlaknya hilang, sifat malu hilang, ada artinya semuanya. Karena malu ini berkaitan dengan iman. Apabila malu itu ada, maka iman kuat. Apabila iman kuat, maka kebaikan pun tetap. Ini kada lawan kuitan kada ada malu-malu. Semestinya malu dengan kuitan. Kuitan berharap seorang jadi orang baik. Rela kuitan itu tak pisah lawan seorang. Ridha sidin tak pisah lawan seorang. Ridha kuitan mengungkusi seorang dengan panas dengan hujan. Ridha kuitan dengan jerih payah sampai tagaring-garing perhatikan seorang. Semestinya seorang malu kada baik, semestinya seorang malu kurang bagus, semestinya seorang malu kurang ibadat. Kenapa? Kuitan perhatian kuat. Kenapa jadi hilang sifat malu? Karena di situ sudah menandakan imannya kurang beres. Di rumah orang ada aturan. Pokoknya apabila apabila ada merasa malu dengan kejahatan, itu sudah mulai terangkat iman. Jangan bangga dengan jahatnya akhlak. Jangan bangga dengan jahatnya perangai. Jangan bangga dengan kada bagusnya kelakuan. Karena itu mengandung kepada iman. Karena jahatnya akhlak tanda orang kada pemalu. Orang yang kada pemalu tanda imannya sudah mulai hancur. Ini kadang-kadang di jaka bahasa kampung itu diujarakan kelakuan. Ini rame-rame anakan sini. Jalanan landung malam datangan. Jaka absen kena pulang hendak memainakan, hendak menitik ke kada. Sekolah pulang kena bila asrajinan turun bila kada. Kita di sini menyediakan sekolahan untuk orang yang belajar, menyediakan asrama untuk orang belajar, dan orang yang taat di aturan pesantren. Kita menyediakan sekolahan untuk orang belajar dan orang yang hendak beribadat. Kita menyediakan asrama untuk orang yang hendak belajar dan hendak beribadat. Kita menyediakan makanan untuk orang yang belajar dan orang yang hendak beribadat. Kada ada tujuan yang lain. Ini belajar kada, nah ada jalan-jalan ramai. Nah ada bakawanan, nah ada begayaan. Kenapa kada malu? Maka diurang aturannya. Orang baula pesantren itu menyediakan bagi orang yang hendak baik. Kenapa orang yang hendak baik? Umpat juga. Ini kan ada perasaan malu ini. Nah jadi pertahankanlah sifat malu itu. Nah apabila sudah hidup itu kada ada rasa malunya, aku diperhatikan orang, aku kada tahu bahasa. Aku dijaga orang, kenapa aku maka melanggar? Aku diperhatikan orang, kenapa aku menyubal? Orang memperhatikan, seorang kada ada terima kasihnya. Ini akhlak, bukan hendak ini bukan hendak menagih jasa, kada. Ini bukan menagih jasa, bukan menagih napa ngarannya balasan, kada. Tapi ini aturan akhlak ini. Kalau kita hendak minta perhatikan kalau orang, kalau kita hendak minta jaga lawan orang, kita harus memperhatikan orang.
Kita harus berterima kasih lawan orang. Kalau kita hendak minta didik lawan orang, kita hendak minta ajari lawan orang, kalau kita hendak minta perhatikan lawan orang, seorang harus menjaga dan memperhatikan orang. Jangan orang memperhatikan, seorang pada memperhatikan. Ini kan ada akhlaknya. Semestinya diperhatikan. Kalau orang perhatikan, perhatikan orang. Oh, ini aturannya kayak ini, dijaga. Kalau kita kada bisa mengikuti aturan orang, kenapa harus berdiam di situ? Ada boleh. Kita misalnya masuk di rumah orang, harus aturan orang. Kalau kita kada cocok dengan aturan orang, kita keluar dari rumah orang. Jangan masuk ke rumah orang. Ini khianat ngarannya. Ini khianat. Orang-orang khianat kada pantas diam di rumah orang. Bahaya jadinya. Kalau kita mau masuk ke negara orang, kita harus ikuti aturan negara orang. Kalau kita masuk kampung orang, kita taati aturan kampung orang. Kita hendak masuk ke pesantren orang, kita harus menjalankan aturan pesantren orang. Kita hendak masuk ke rumah orang, taati, perhatikan aturan tuan rumah orang. Nah, ampun rumah itu. Kalau kita hendak sakahandak kita, hendak cucuk lawan nafsu kita, jangan wadah orang. Cari tempat seorang, nang memang seorang baulah, nang memang seorang yang memiliki, silahkan sakahandak seorang. Apa memang bakula kada berbuat baik kada orang, pernah berbuat baik kada orang, bakal warga kada orang, itu kenapa sakahandak seorang lawan orang? Apa hubungannya? Di mana ini berpikir mandak pikiran, mandak akhlak di mana? Ada itu. Nah, ini banyak larut sudah cara-cara nak ini. Banyak larut sudah. Ya, ujar Habib semalam ceramah. Di zaman ini ujar Sirin, masing-masing orang merasa benar hidupnya. Masing-masing merasa hebat dirinya. Masing-masing kada merasa salah. Masing-masing kada merasa jahat. Masing-masing merasa bagus, merasa hebat, merasa benar. Makanya susah untuk mendapatkan kebaikan. Makanya susah untuk mendapatkan kemuliaan. Makanya susah untuk mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah. Karena hidupnya sudah rusak hatinya. Habib semalam bicara sama. Jadi dia tanamakan sifat malu tuh, tahu diri lawan orang. Harus tahu diri. Kalau kita kadang bisa hendak mentaati, kalau kita kadang mau mentaati orang, kenapa kita harus berparak orang? Kita hidup itu jangan biasa menyusahkan orang. Aturan di agama, akhlaknya Rasulullah, aturan di agama, biasakan hidup itu membahagiakan orang, biasakan hidup itu menguntungkan orang, biasakan hidup itu menyenangkan orang, jangan hidup itu menyusahkan orang, jangan hidup itu mengalihkan orang, jangan hidup itu membingungkan orang. Ini kan ada akhlak, ini kan ada perangai yang bagus. Orang turuti aturan orang. Duitnya diambil, aturannya kada digawe. Apa ini? Ikam ambil upah aja dah. Ikam tuh misalnya hendak ambil upah manabas, hendak ambil upah basiang, duitnya diambil, gaweannya kada digawe. Apa ini? Orang baik kada? Ini orang baik orang kada? Ayo ikam pikir. Duitnya diambil, makanannya diambil. Apapun diambil, tapi aturannya kada ditaati. Ini orang baik atau orang kada? Nah, kalau sudah orangnya kada baik jadi baik, kayak apa hendak diberi kebaikan? Nah, makanya harus dibaiki dulu akhlaknya, caranya. Orang hendak jadi orang baik, harus diperhatikan dulu cara hidupnya itu. Kalau orang cara hidupnya baik, insya Allah diberi kebaikan gampang menerima. Tapi kalau orangnya sudah kada bisa diatur menjadi orang baik, maka itu kada bisa untuk dijadikan menjadi orang yang baik. Kebiasaan hidupnya dulu diperhatikan. Urusan duitnya ambil terus, tapi aturannya kada ada. Ini apa ini? Lain. Ini Allah aja sarek, itu ngarannya zalim kalau terhadap Allah. Zalim, orang zalim itu wudu'u syai'i fi ghairi mahallih, ya kan? Wudu'u syai'i fi ghairi mahallih, menempatkan sesuatu pada bukan tempatnya. Orang baik kenapa seorang jahat? Zalim kada?
zalim. Orang baik, kenapa seorang jahat? Orang baik terhadap seorang, orang perhatikan seorang, orang menjaga seorang, orang mendoakan seorang, orang mengajari seorang. Seorang kada baik kalau orang ini baik atau zalim? Arti zalim ubu syai'i fi ghairi mahallih, menempatkan sesuatu pada bukan tempatnya. Semestinya orang baik dibalas dengan kebaikan, jangan orang baik dijahati. Ini apa? Itu zalim ngaranna. Urang nang zalim akan dizalim juga. Tapi bagus bang kalau kita nang itu, kalau kita nang dizalim orang bagus, doa kita kabul terus. Doa madlum mustajab. Ya kelak? Doa madlum mustajab. Doa orang nang kana zalim itu mustajab. Tapi awas nang menzalim, orang-orang nang menzalim jaga. Allah akan menjadikan orang lain menzalim akan orang. Kalau kita dizalim orang bagus, kada apa-apa. Tapi kalau kita memzalim orang bahaya, awas. Satu saat kita akan menerima zalimnya orang terhadap diri kita sebagai apa balasan itu telah. Kayak pakai kita hendak dihargai Allah, kayak pakai kita hendak dicintai Allah, kayak pakai hendak kita disayangi Allah, terhadap hambanya aja kita zalim. Ada bisa. Mestinya malu kita kalau kada bagus tuh malu. Posisi kita ini sebagai apa? Jadi sakahendak lawan orang. Nah, jadi itu kebahagiaan di akhirat itu lebih diutamakan oleh Rasulullah SAW. Dan demikian lagi sunat bagi yang tiada ihram membaca yang tersebut itu, tetapi dengan tiada lafaz labbaik. Pasron pada menyatakan sunat yang ta'alluq dengan haji. Allah Subhanahu wa taala alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan zahir dan batin, selalu menjauhkan kejahatan zahir dan batin, selalu mengabulkan hajat dunia maupun urusan akhirat. Hamalat bi azkal anbiya
بابتسام المصطفى الرسول أهوى بكل سون صلى وسلم ربي عليه عند النبي وآله وصحبه على درس صومي والحمد لله في البدء والتنام ربنا فعلنا كما أمرتنا وبحمد الذي غفرنا بفضلنا وفكانا ورحمتنا في ديننا وعلى الإنسى والغرب كل ما بعد ذلك لم يفعل الضرر فكن كل حلال دائما وخلت يوم نهضى بخير كل شر ربنا اغفر كل شر ومنك الغير بأن ربنا كل يوم ومرتدنا السلسل واسترحنا المصطفى من الحكيم على بكتاب الشفاء وعلى صلى الله اللهم لا